Phaisalo haino hai scooty malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa borok, bini mung Dipayan Roy. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Khowai Hangkor Saham nogo. Koktwmani bisingtwi saimankha, scooty malkhung bai office o thangwi tongmani jorao khoroksa bwrwino banchirnani thangwi lahar patimung kwlai sago dukhu mankha hwnwi. Bini mung Dipayan Roy. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok a sago dukhu manaino twlangwi thangkha Khowai Hangkor Sakham nogo. আমরা fire service Donki কাছাকাছি, ওই যে পুলিশ লাইন কাছাকাছি ছিল। একজন মহিলা রাস্তা ক্রস করতেছে, তাইলে স্কুটি দিয়ে আইতেছে। নাম টাম তো? নাম টাম পাইছি না, মানে। তাহলে কি বাইক আছিল না স্কুটি? স্কুটি। কই থেকে আসলো? খোয়াইর দিকে থেকে এদিকে যাইতে আসলো? এদিক থেকে আইতেছে, খোয়াই থেকে। খোয়াই থেকে আইতেছে। মহিলারে পাশ দিতে গিয়া? হ্যাঁ, মানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। একজনই? মহিলার কি অবস্থা? না, মহিলার কিছু হয়েছে না। তাহলে মহিলারে বাঁচাইতে গিয়া। ও, মহিলারে বাঁচাইতে গিয়ে এই অবস্থা হয়েছে না? স্কুটির নাম্বার হলো TR06E 7217। আচ্ছা। Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu manwi tabuk Sakham nogono sak nairwjagwi tongmani koktwma. Patimungno twi chaitugwi naitugma ongkhorjak tabuk police. Khowai ni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.